الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره نستهديه ونتوب اليه ونعوذ بالله من شرور انفسنا ومن سيئات اعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له اشهد ان لا اله الا الله وحده لا شريك له wa asyhadu anna muhammadan 'abduhu wa rasuluh la nabiyya ba'dahu maba'du fa ya ibadallah usikum wa iyaya nafsi bi taqwallahi wa ta'atihi faqad faza al muttaqun ma'asyiral muslimin rahimakumullah alangkah cepatnya hari-hari berlalu seakan kita baru menyambut kedatangan ramadhan dan tanpa terasa sekarang kita telah berada di penghujung Ramadhan. Hadirin yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu Wa Taala, begitulah kehidupan di dunia ini datang dan pergi. Kita baru menyambut kedatangan Ramadhan dan tanpa terasa beberapa hari ke depan Ramadhan akan hilang meninggalkan kita. Ma'asyur muslimin rahimanillahu wa iyakum ajma'in Hari ini adalah merupakan Hari yang telah dekat masuknya al-ashul awakhir Sepuluh hari terakhir bulan Ramadhan Dan adalah petunjuk Nabi kita yang mulia Sallallahu alaihi wasallam bahwasanya beliau senantiasa menghidupkan Ramadan sepenuhnya dengan amal ibadah tetapi beliau lebih menghidupkan 10 hari terakhir bulan Ramadan di mana beliau sallallahu alaihi wasallam ahya al-laila beliau menghidupkan malam-malam sepenuhnya di mana beliau sallallahu alaihi wasallam menghidupkan malam-malam 10 Ramadhan dengan berbagai macam aktivitas ibadah seperti qiyamul lail, zikrullah, tilawatul Quran. Hadirin yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa taala. Al Imam Muslim rahimahullah taala menjelaskan dari Aisyah radhiyallahu taala anha bahwa an Nabi sallallahu alaihi wasallam kan jitahidu fil ashil awakhir ma lam yajtahid fi ghairiha. Sesungguhnya Nabi sallallahu alaihi wasallam berijtihad, bersungguh-sungguh beribadah secara maksimal di 10 hari terakhir bulan Ramadhan yang tidak beliau perbuat pada malam-malam sebelumnya. Dalam hadis Bukhari Muslim radhiyallahu taala anhuma berkata Aisyah radhiyallahu taala anha, nabi sallallahu alaihi wasallam idza dakhala al-ashra shadda mi'zarahu wa ahya laylahu wa ayqadha ahlahu adalah nabi sallallahu alaihi wasallam jika telah masuk 10 Ramadan terakhir beliau menguatkan pakaiannya beliau menyingsingkan lengannya untuk beribadah menyembah Allah subhanahu wa taala dan menghidupkan malamnya dan membangunkan keluarganya dan ini menunjukkan kesungguhan beliau sallallahu alaihi wasallam dengan berbagai macam bentuk aktivitas taat menyembah Allah Subhanahu wa taala maka hendaklah kita saudara-saudaraku yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa taala mencontoh nabi kita yang mulia sallallahu alaihi wasallam karena Allah Subhanahu wa taala telah memerintahkan kita umatnya mengikuti beliau sallallahu alaihi wasallam Allah berfirman laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasanah telah ada dalam diri Nabi kalian yang mulia sallallahu alaihi wasallam contoh suri tauladan. Masyarul Ma muslimin rahimakumullah. Dan di antara sunnah yang Rasulullah sallallahu alaihi wasallam perbuat ketika melaksanakan qiyamul lail dan hendaklah kita berupaya untuk mencontoh beliau sallallahu alaihi wasallam di mana beliau memanjangkan salat-salatnya di mana beliau memanjangkan rukuk-rukuknya di mana beliau sallallahu alaihi wasallam memperpanjang sujudnya. Dan lah kita berupaya mengamalkan sunnah beliau sallallahu alaihi wasallam dalam qiyamul lail di mana hendaklah kita berupaya untuk memanjangkan bacaan-bacaan, memanjangkan ruku, memanjangkan sujud sebagaimana yang Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ma'asyiral muslimin rahimanillahi wa iyyakum ajma'in. Hendaklah kita menjadi orang-orang yang benar-benar berupaya mengisi Ramadan 10 terakhir dengan berbagai macam bentuk ibadah yang dicontohkan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dan taklah kita tidak meniru orang-orang yang lalai karena sebagian orang 10 hari terakhir Ramadan yang seharusnya merupakan ladang amal mereka berlama-lama untuk memperbanyak ibadah mencari malam 1000 bulan bahkan mereka menyibukkan diri menyambut Id dengan berbagai macam bentuk aktivitas, amalan-amalan, perbuatan-perbuatan yang sebenarnya tidaklah mendatangkan keberuntungan bagi akhir mereka fa inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Bahkan sebagian orang menganggap cukuplah kami mengerjakan apa-apa yang Allah Subhanahu wa taala wajibkan saja. Tidak perlu qiyamul lail, tidak butuh itikaf, tidak butuh memperbanyak ibadah cukuplah kami mengerjakan apa-apa yang diwajibkan Allah Subhanahu wa taala saja. Ma'asyiral muslimin, rahimakumullah. Pernah hal ini disampaikan kepada Ummul Mukminin Aisyah radhiyallahu taala anha tentang sebagian orang yang mengatakan cukuplah kami mengerjakan apa-apa yang Allah Subhanahu wa taala wajibkan saja. Maka beliau menjawab radhiyallahu taala anha, balaghani an qaumin yaqulun an addainal faraidha lam nubali an nazdad Aku telah mendengar sebagian orang yang mengatakan cukuplah kita mengerjakan amalan-amalan yang Allah Subhanahu wa taala wajibkan saja tidak perlu menambah amalan lainnya Berkata Aisyah radhiyallahu taala anha wala amri la yas'aluhumullahu illa amma aftarada alaihim walakinnahum qaumun yakhthi'una bil-laili nahar Wa ma antum illa min nabiyyikum wa ma nabiyyukum illa minkum. Wallahi ma taraka Rasulullah sallallahu alaihi wasallam Kamu tidak Maka ketika mendengar ucapan tersebut berkata Kamu tidak dapat melihatnya. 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 Kamu tidak akan menanyakan mereka kecuali perkara-perkara Allah wajibkan atas mereka Namun sesungguhnya mereka adalah orang-orang yang senantiasa berdosa siang dan malam. Kata Ummul Mukminin radhiyallahu taala anna, sesungguhnya mereka, sesungguhnya kita ibadah Allah adalah suatu kaum yang senantiasa melaksanakan berbagai macam bentuk kesalahan. Berbuat kesalahan. Senantiasa melumuri diri kita dengan dosa dan dosa. Siang dan malam. Maka ibadah Allah. Apakah layak kita mengatakan cukup kita kerjakan apa-apa yang Allah Subhanahu wa taala wajibkan saja? La wa rabbil ka'bah. Ka tidaklah kalian kata Aisyah radhiyallahu taala anha kecuali bagian daripada nabi kalian dan tidaklah nabi kalian kecuali merupakan bagian daripada kalian dan demi Allah tidak pernah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam meninggalkan qiyamul lail. Masyaallah muslimin rahimanillahu wa iyyakum ajma'in. Di antara kekhususan sepuluh akhir telah Ramadhan, di mana Allah Subhanahu Wa Taala telah menciptakan malam yang terbaik daripada seribu bulan, di mana Allah telah menurunkan satu malam yang lebih baik daripada seribu bulan, yakni malam Nailatul Qadar, di mana Allah Subhanahu Wa Taala menyatakan dalam kitab yang mulia tentang keutamaan Lailatul Qadar Lailatul Qadri khairun min alfis syahr. Sesungguhnya malam Lailatul Qadar itu lebih utama daripada 1000 bulan. Maksudnya ibadah Allah, barang siapa yang beramal malam Lailatul Qadar, maka Allah Subhanahu wa taala akan lipat gandakan amalannya seolah-olah beramal 1000 bulan. Mahsyurul muslimin rahimakumullah. 1000 bulan sama dengan 80 tahun lebih. 83 tahun lebih. Maka seorang hamba Allah subhanahu wa ta'ala Yang mengikhlaskan dirinya beribadah Memuji Allah subhanahu wa ta'ala Melaksanakan qiyamul lail Tilawatul quran Berzikir muji Allah subhanahu wa ta'ala Dan bertepatan dengan malam lailatul qadar Yang Allah turunkan Maka seolah-olah dia beribadah Sama dengan 83 tahun Allahu Akbar Masyarakat Ma muslimin Rahimanillahu wa iyakum ajma'in ini menunjukkan betapa rahmatnya Allah Subhanahu wa taala kepada umat Muhammad di mana Allah pendekkan umur mereka, di mana Allah Subhanahu wa taala panjangkan umat sebelum mereka umurnya. Namun Allah Subhanahu wa taala memberikan bagi mereka berbagai macam bentuk amalan-amalan yang melipat gandakan amalan mereka bahkan dengannya mengalahkan umat-umat sebelum kita. Masyurul muslimin rahimanillahu wa iyyakum ajma'in. Karena itu, hendaklah setiap muslim begitu gairah mencari malam seribu bulan sebagaimana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam telah menyebutkan perintah beliau misuha fil ashil awakhir carilah dia tuntutlah dia di sepuluh malam terakhir bulan Ramadan masyarul muslimin rahimakumullah apalagi orang-orang yang tegak melaksanakan qiyamul lail menghadapkan wajahnya kepada Allah Subhanahu wa taala karena iman karena panggilan keimanan dan karena mengharapkan ganjaran daripada Allah Subhanahu wa taala sesungguhnya Allah berjanji Allah tabaraka wa jalla akan menjanjikan baginya keampunan sebagaimana bersabda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam sebagaimana telah bersabda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dalam hadis yang dikeluarkan Bukhari Muslim man qama lailatal qadri imanan wa ihtisaban ghufrala lahu ma min dhanbihi Barang siapa yang bangun mengerjakan salat malam bertepatan dengan Lailatul Qadar, maka Allah Subhanahu wa taala akan ampunkan dosa-dosa yang telah lampau. Ma'asyiral muslimin rahimanillahu wa iyyakum ajma'in. Namun Allah sembunyikan ilmu tentang Lailatul Qadar agar setiap hamba berupaya untuk mengejar malam tersebut, berupaya untuk mendapatkannya, bergairah untuk menyingsingkan baju dan lengannya beribadah menyembah Allah Subhanahu wa taala dalam rangka mencari malam yang mulia ini. Mashyurul muslimin rahimanillah wa iyyakum ajma'in. Kemudian di antara ibadah yang Rasulullah sallallahu alaihi wasallam perbuat menjadi rutinitas Rasulullah sallallahu alaihi wasallam adalah beliau sallallahu alaihi wasallam melaksanakan itikaf di bulan Ramadan. Rasulullah pernah itikaf sebulan penuh Ramadan. Beliau pernah itikaf 2/3 per Ramadan dan beliau melazimkan i'tikaf di penghujung Ramadan 10 hari terakhir Ramadan maka tidaklah salah masyaallah muslimin rahimakumullah jika kita berupaya mencontoh nabi yang mulia sallallahu alaihi wasallam melaksanakan i'tikaf di bulan Ramadan secara khusus di malam-malam terakhir Ramadan 10 hari terakhir Ramadan sebagaimana diperbuat oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam sampai akhir hayat beliau sallallahu alaihi wasallam dan diperbuat oleh salafus salih demikian juga ummahatul mukminin mereka terus menerus sepanjang hayat mereka setelah wafatnya Rasulullah SAW beriktikaf di 10 hari di 10 hari terakhir bulan Ramadan dan i'tikaf ibadah Allah adalah melazimkan diri istiqamah menahan diri untuk tidak meninggalkan tempat maksudnya adalah berusaha untuk bermulazamah dengan masjid ya ibadah Allah sesungguhnya kita sepanjang tahun senantiasa bercampur dengan manusia maka alangkah baiknya di beberapa malam terakhir keramatan kita berupaya berkhulwat menghubungkan diri kita dengan Allah subhanahu wa ta'ala berkhulwat meninggalkan manusia kerana i'tikaf tujuannya adalah berkhulwat dengan Allah subhanahu wa ta'ala semata meninggalkan segala macam bentuk aktivitas dunia bercampur dengan seluruh manusia dia khususkan hari-harinya Dia khususkan malam-malamnya Hanya untuk Allah subhanahu wa ta'ala semata Ma'asyarul muslimin rahimakumullah Dan iktikaf tempatnya dari masjid Sebagaimana Allah subhanahu wa ta'ala mengatakan Wa antum akifuna fil masajid dan kalian i'tikaf di masjid-masjid maka kebiasaan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam petunjuk Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ketika i'tikaf bahwasanya beliau tidaklah meninggalkan masjid Beliau tidaklah meninggalkan masjid kecuali ada hajat, kebutuhan yang harus dilaksanakan. Maka hendaklah orang-orang yang benar-benar berupaya bermulazamah konsentrasi penuh. Berdiam di masjid dan tidak tidak meninggalkan masjid. Kecuali ada kebutuhan-kebutuhan. Hajat-hajat yang harus dipenuhi dan tidak dapat dipenuhi oleh orang lain. Ma'asyarul muslimin rahimakumullah. Dan Rasulullah SAW ketika yang tikaf. Di dalam perbanyak bincang dan bicara dengan manusia di mana beliau berkonsentrasi penuh menghadapkan dirinya dengan Allah Subhanahu wa taala maka bukanlah etikap yang benar jadi ya, ketika kita etikap memperbanyak berbicara dengan manusia masyarul Ma muslimin rahimanillahu wa yakum ajmain maka hendaklah kita berupaya mensedikitkan perkataan ketika etikaf hendaklah kita memperbanyak tilawatul quran zikrullah tabaraka taala memperbanyak salat لم يعتق سبق ما رسول الله صلى الله عليه وسلم عباد الله أقول قولي هذا واستغفر الله لي ولكم وأتوب اليه وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وآخر عن الحمد لله رب العالمين الحمد لله رب العالمين وبه نستعين على امور الدنيا والدين ونصلي ونسلم على عبده ورسوله محمد wa ala alihi wa sahbihi ajmain amma ba'du ma'asyiral muslimin sidang Jumat yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa taala adalah bagian rangkaian aktivitas ibadah di penghujung Ramadan adalah mengeluarkan zakat fitrah yang telah diperintahkan oleh Allah Subhanahu wa taala yang mana di antara sekian hikmahnya adalah tuhratan lis-sha'im min al-laghwi war-rafath wa tu'matan lil masakin di mana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam memberitahukan bahwasanya di antara hikmah zakat fitrah adalah mensucikan orang-orang yang berpuasa daripada segala macam bentuk perbuatan yang sia-sia, omongan yang sia-sia dan yang kedua adalah dalam bentuk merupakan jamuan bagi orang-orang yang miskin, maka ibadah Allah persepan diri kita untuk mengeluarkan zakat fitrah, ya Allah subhanahu wa taala wajibkan kepada setiap individu kaum muslimin, baik dia kecil ataupun besar. Baik dia dewasa ataupun anak-anak Laki-laki maupun perempuan Orang merdeka maupun budak Yang dikeluarkan wajibnya adalah Ketika tenggelam matahari Di ujung bulan Ramadhan Maka itulah waktu wajibnya Dan itu waktu terus menerus Sampai sebelum orang melaksanakan aktivitas Salat Idul Fitri Maka barang siapa yang mengerjakannya sebelum Idul Fitri Allah subhanahu wa ta'ala akan terima zakat fitrahnya dan barang siapa yang mengerjakannya setelah zakat setelah Idul Fitri maka sungguhnya dia bukanlah merupakan zakat tapi dia adalah merupakan sedekah dan minas sedekah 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 biasa dan adalah petunjuk Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bahwa beliau mengeluarkan zakat fitrah sa'an min tambin atau sa'an min sya'ir atau sa'an min aqid atau sa'an min zabib adalah tradisi Rasulullah sallallahu alaihi wasallam mengeluarkan zakat fitrah daripada makanan-makanan yang menjadi bahan makanan pokok mereka. Di antaranya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam mewajibkan zakat fitrah untuk dikeluarkan satu sa' daripada tamar atau satu sa' daripada gandum, satu sa' daripada susu yang dikeringkan, satu sa' daripada anggur yang dikeringkan. Maka ikhwan rahimakumullah, petunjuk Rasulullah ini mengesahkan kepada kita bahwasanya di dalam pelaksanaan zakat fitrah hendaklah orang-orang mengeluarkan zakat fitrahnya dalam bentuk makanan. Nah, adalah yang keliru. Adalah hal yang keliru yang diamalkan oleh sebagian kaum muslimin di mana mereka mengeluarkan zakat fitrah mereka dalam bentuk uang. Kalaulah memang dibolehkan, tentulah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yang pertama kali terdepan mengamalkannya karena pada masa mereka telah ada mata uang dinar dan dirham. Kalaulah ini kebaikan, Pastilah Rasulullah dan para sahabat berlama-lama melaksanakannya. Maka ibadah Allah berusaha lah kita mengikuti contoh Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam. Apalagi dalam Mazhab Syafi'i rahimahullah dan dalam Mazhab Malik dan dalam Mazhab Ahmad Muhammad rahimahullah mereka semuanya tanpa ada keraguan menyatakan wajibnya mengeluarkan zakat fitrah dalam bentuk makanan. Maashallallahu muslimin rahimahillah wa yakum ajma'in. Dan satu sah, satu sah yang dikeluarkan Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam adalah empat mud. Satu mud adalah satu kepalan tangan orang dewasa. Ketika dihitung-hitung, telah berselisih para ulama ibadullah berapa ketentuan zakat fitrah jika dikiaskan dengan gram. Sebagian menyebutkan 2,5 kilogram. Sebagian menyebutkan 2,7 kilogram. Dan sebagian mengambil yang ahwat lebih berhati-hati 3 kilogram Ma'asyiral muslimin rahimanillah wa iyyakum Maka hendaklah setiap orang berupaya, andai kata Allah berikan kepadanya kelapangan mengambil yang paling akhir 3 kilo, karena itu yang paling hati-hati dan itu yang paling selamat. Andai kata dia kekurangan, maka tidak mengapa dia berusaha mengambil yang kedua dan yang terakhir, yakni hendaklah dia jangan kurang mengeluarkan zakat fitrahnya kurang daripada 2 kilo setengah. Ma'asyiral muslimin rahimanillah wa iyyakum Inilah aktivitas ibadah yang hendaklah kita perbuat dan lakukan di penghujung bulan Ramadhan dan semoga Allah Subhanahu Wa Taala mengampuni dosa-dosa kita dan semoga Allah Subhanahu Wa Taala menjumpakan kita dengan Ramadhan Ramadhan berikutnya. sallu ala nabiyyikum fa inna Allah malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alaihi wa sallimu taslima Allahumma salli wa sallim wa barik wa anim ala abdika wa rasulika Muhammadin وعلى آل محمد كما صليت وسلمت وباركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد وارض اللهم عن الخلفاء الراشدين أبي بكر وعمر وعثمان وعلي وعن بقية الصحابة والتابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين اللهم اغفر للمسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات الأحياء منهم والأموات برحمتك يا أرحم الراحمين ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة انك انت الوهاب ربنا تقبل منا صيامنا وقيامنا وتمم تقصيرنا يا ارحم الراحمين ربنا آتنا في الدنيا حسنه وفي الاخره حسنه وقنا عذاب النار اقيموا الصلاه الله اكبر الله اكبر اشهد ان لا اله الا الله اشهد ان محمد رسول الله حي على الصلاه حي على الفلاح قد قامت الصلاه قد قامت الصلاه الله اكبر الله اكبر لا اله الا الله استقيموا وعتدلوا تراشوا سووا صفوفكم سدوا الخلال صف لورسكم بركان